Ӱгредігдегі пӧзік чидіглері ӱчӱн пӱӱл Хакасияда 349 оол-хыс медальға турысхан. Ол санда 264 кізі федеральный синніг алтын медаль алған. 85 кізі Хакасияның алтын ізенізін. Хакас гимназиязының ӱгренҷілерін республика пазы Виктор Зимин правительство туразында позы сыйыхтаан. Мындағ алынҷа хайығға сигіс хыс турысхан. Хайзы даа орыс тілінең паза математикадаң ЕГЭ-лерні 90 азыра баллға тудыбысхан. Республикада орыс тілінең иң пӧзік піліс 12 кізі кӧзіткен. Оларның пірсі Хакас гимназиязының ӱгренҷізі. Пӱӱл Конусова Анастасия 100 баллов тутхан пу орыс тілінің экзаменде. Ӱс палы 96 балл. И піди 25 палы 80 азыра балл ырысханнар. Прай мағат орыс тілі, аймах пасха предметтердең. Пістің пӱӱл 58 палы, ниме, араласхан пу профильный математикада. Анда результаттар тоже андағ чахсы, уян нимес. Школаны чалтырама тоосхан оол-хыстарға Хакасияның алтын ізенізі медаль 2014 чылда пиріл сыххан. Анаң пеер региондағы сыйых алнынзар ырах кӧріснең паза таңдағы кӱнге ізеністең 230 кізее читірілген. ЕГЭ-ні мағат тудыбысханы, мин тоже матап ниме иткем, переживать полғам. Ну, кічіг насхара позы кӱстенген. Уроктар прай позы итчең. Каникулларда ибзе килзе, ол ла книгада одырҷаң. Ну, позының кӱзі, хайда кірер, анда поступать полар ол. Хазна сыныхтағлары соонда халдылар, амды чуртас чолын орта таллап аларға кирек. Ну, сағынчам Хызылчарзар алай Новосибирск, Томскзар парарға. Ну, юристка алай, ну, ӱгретчі поларға идӧк сағынчам. Катановтың адынаң гимназия хазна сыныхтағларында сыбыра ортымах синнең пӧзік піліс кӧзітче. Ағаа хоза мыннаң сыххан оол-хыстарның 90 проценті вузтарзар ӱгренерге кір полча. Ана пу чидіглерні алынҷа таныхтады республика пазы.